Padusi ko sagalo aluih, Pak. Perasaannyo aluih, tangannyo aluih, hatinyo, ha? Dia untuk dielus, bukan untuk dikasari. Nah, itu kan, Pak, tu. Awak ka manjua tabu peras. Tadi ari paujan ndak bara tajua doh. Bialah dah, bara nan titiak kito tampuang, bisuak ari kan siang lo baliak. Rasaki ko abihnyo kalau awak lah mati dah. Ambo ndak mancari kakayaan ambo, tujuan ambo basuami jo Uda. Tapi kasiah sayang Uda. Itu lintuah ati suami. Wah, urang Sarawak ko sagalo nan tak ka pandai. Maojek ndak pandai, jadi sopir ndak pandai, manggaleh rugi panjang tu. Ha, siap-siaplah. Nyo ndak amuah harago dirinyo laki-laki itu tu. Nyo lari se lah. Nyo lipek kainnyo sado. Ibu alun tantu ka dapek suami lai tu. Sabab tadanga dek urang. Kito nikahi si anu nan lah tingga laki, jan lai, cek. Muncuangnyo balado tu mah, cek. Macam lalek di bibia, cek. Samo jo peluru Rambo, cek. Ciek di lakinyo, 100 di nyo, cek. Tar, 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 tar. Anak laki pun, itu lah nan disabuik marando tapi tagang. Namonyo marando, ha, tagang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Sigando kalua malam, ka Fajar Asasi basamo-samo. Tarimo kasih saluruh jamaah nan lah manjawab salam. Ambo doakan sadonyo masuak sarugo. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru ram'ati Nuh wamra'ati Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Fakhanatahuma. Falam yughniya anhuma 'alallahi syai'aw. Wa qila udkhulan nara ma'ad dakhilin. Sadaqallahul azim. Ibu-ibu nan rajin mambaco Quran, tu surek a nan ambo baco tu. Ya kan? Ah, jadi surek tu namonyo surek At-Tahrim. Saindak-indaknyo ibu jawek jo tadi, nak sanang ati ambo. Surek Quran, Buya. Ya kan? Itu kan kato lai bajawek, gayuang lai basambuik. Nah. Jadi, apo aratinyo tu? Perumpamaan orang-orang kafir adalah istri Nabi Nuh dan istri Nabi Lut. Kedua-duanya mengkhianati suaminya. Maka Allah mengazab keduanya, istri Nabi itu, dan keduanya dimasukkan ke neraka. Ya kan? Jadi, jan lah istri ustad, istri buya, istri Nabi se ado nan masuak narako. Ah, sababnyo, ah, ikolah nan ka kito kaji malam kini. Jan lalok ndak? Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, ternyata manusia ini, kalau urang main sinetron, pemainnyo, sutradaranyo Allah. Jadi, a nan tak dapek di istri Nabi nan duo tadi, hidayah. A nan tak dapek? Ha, hidayah. Mangko kaduonyo, istri Nabi Nuh tu, Bu, 900 tahun dapek dakwah dari lakinyo, tapi ndak amuah patuah doh. Lumayan juo awak kini ko. Ibu ado nan balaki Nabi? Ndak kan? Lai namuah sumbayang, lai namuah mambaco Quran. Alhamdulillah. Nah, iya kan? Iko Nabi laki, kapianyo. Mako iyo jauah patunjuak darinyo tu. Nah. Jadi, Hijriah ko mangko mudo baru, 1448 bisuak. Sadangkan Masehi lah 2026. Baa mangko itu jaraknyo? Karano Masehi itu dietong sajak Nabi Isa lahia. Nah, itu permulaan tanggal 1 Masehi itu. Kalau tahun Hijriah ko ndak di zaman Nabi Muhammad, kenapa? Di zaman kekhalifahan Umar bin Khattab. Ya kan? Sinan dimulai dietong. Jadi, Umar bin Khattab ko ndak amuah mamakai Masehi. Baliau kan rajo tu, khalifah. Jadi, baliau tu kalau mambuek surek, ndak pakai tanggal. Jadi, ragu gubernur, ragu bupati. "Pak, kito susunlah tahun Islam lai, Pak. Kok ndak amuah, Pak, mamakai tahun urang kapia ko," cek. "Ah, iyo tu, yo," kecek Umar. Dikumpuanlah. Kalau ibu ado mambaco sejarah ko, nan diundang dahulu dek Umar bin Khattab sia? Untuak bakumpua ko. Indak bapak-bapak doh, ibu-ibu. Baitu, ibu-ibu ko kalau ndak disatuan dalam acara, Pak, masiak sayang awak dinyo. Jadi, undang partamo ka ibu-ibu, sabab nyo ka mamasak. Sudah tu baru bapak-bapak, sudah tu baru pemuda. Jadi, sasuai jo urang awak, tali kok sapilin tigo, pasti kabeknyo arek, insya Allah. Tungku kok tigo sajarangan, tandonyo nasi lai ka masak. Iya kan? Anak muda, ibu-ibu, kami bapak-bapak. Lah duduak urang tu di majelis tu, ya kan? Diminta saran, ibu-ibu lo diminta dulu. "Bu, ambo lah acok kanai sindia pakaro surek ndak pakai tanggal ko. Kini kito tatapkan tahun Islam lai. Nan ka ambo minta usulan ka ibu-ibu, a namonyo nan rancak?" Ibu-ibu manjawab, "Namonyo nan rancak tahun miladiah." Ibu-ibu mausul, "Pak Khalifah, kami komponen ibu-ibu ko mausulkan namo tahun Islam tu tahun miladiah." Milad tu kelahiran. Ya kan? Namonyo tahun kito hitung sajak dari kelahiran Nabi. Dicatat dek Pak Khalifah. Ado, namonyo tu, nan tukang catat tu, notulen, ya. Notulis, hasilnyo tu notulen. Tu diminta lo apak-apak lah. Apak-apak mausul, iyolah. Kami mausulkan tahun Islam tu kito namo tahun nubuah. Kito etong sajak Nabi diangkek jadi rasul. Dicatat lo. Kiro pemuda banyak datang. Iyo, pemuda ado mausul, lai, Pak. Nan kecek pemuda ko, kami ko pemuda ko kan tinggi tabao di ruweh, gadang tabao di dagiang. Aka kami singkek, pandapek balun. Baumua satahun jaguang, badarah satampuak pinang. Tapi lai buliah kami mausul, Pak? Buliah. Kami beda jo usul ibu kami tadi. Beda jo usul apak kami. Kami pemuda mausulkan namonyo tahun Hijriah. Ibu-ibu tadi usulnyo dicatat, bapak-bapak itu mah pemuda ko ndak. Nyo tanyo dek Umar, "Apo alasan kalian mausulkan namonyo tahun Hijriah?" "Pardon, ibu-ibu kalian ko gaek dari kalian. Apak-apak kalian gaek dari kalian. Baa kok ndak kalian turuikan saitu?" Iya kan? Ternyata pemuda ini cerdas, utaknyo utak minyak, baitu diangekan jalang. Kan ado utak urang kan utak talua diangekan bakunyo. Pak, kami ndak mambantah, Pak. Karena diagiah namo tahun miladiah. Bapak sendiri mungkin tahu, kutiko Nabi lahia tu kan zaman jahiliyah. Belum ada kemajuan Islam. Orang menyembah patung. Orang tawaf juga dekat Ka'bah, tapi batilanjang. Urang sa'i jo Safa Marwah, tapi ndak babaju. Orang menyembelih korban untuk patung. Kalau kito agiah namo tahun nubuah, ndak baa doh, Pak. Tapi manuruik kami kurang tapek juo. Kutiko Nabi jadi rasul, Nabi tu ndak ditarimo dakwahnyo di urang, malah dilempari dengan batu, bahan makanan diembargo. Nabi direncanakan untuk dibunuh. Jadi, kalau kito agiah namo tahun Hijriah, itu rasonyo di tangah bana tulang pungguang, sadang tapek pasang bola, pukua baliak matoari. Baitu, sasudah Nabi hijrahlah, Islam sampai ka parak Pak Lambiak, sampai ka kabun Sikono, sampai ka Bukik Turi, sampai ka Sigando, sampai ka Bukik Tinggi, sampai ka Jambi, sampai ka Japang, sampai kama sajo. Itu setelah Nabi hijrah. Dalam dasawarsa 2 tahun, 22 tahun 2 bulan, 22 hari itu, Islam sudah sampai ke Romawi, ke Persia, ke Mesir. Jadi, Islam tu berkembang setelah Nabi hijrah. Lai dapek dek kalian ayatnyo, kecek Umar, nyo uji pemuda. Rupo pemuda ko yo ndak ado nan judi online kutiko tu. Hebat-hebatnyo, ndak ado nan narkoba. Ya kan? Ah, katonyo, "Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim." Lansuang Umar tasungkua. Umar yang terkenal bagak tu mandanga ayat tu dibacoan, nyo tasungkua. Kalau Umar nan kini dibacoan ayat tu, ah, inyo ka sawah nyo. Ndak tasungkua nyo. Tabayang dek Umar bagaimana pesakitan Nabi berjuang membela Islam dalam perjalanan hijrah. Ah, kato Umar baliak, "Pak, usul bapak jo ibu nan ambo catat tadi tu bana. Basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak. Rancak bana. Tapi kalau kito danga pemaparan, ya kan, referensi yang dibacakan oleh anak kita tadi, rasanya paling tepat dinamai tahun Islam ini tahun Hijriah. Ba manuruik apak jo ibu?" Sadonyo ibu-ibu, apak-apak tu, "Oke, Bos." Nah, akhirnya ditetapkanlah sebagai tahun Hijriah. Cuitu kualitas pemuda di zaman itu, ndak mancilok cubadak urang sambia barundungnyo tu. Ambo kan dakek tu dari Baso ka Padang, Baa kok dapek ambo karajo di PT Semen Padang, dek ambo hijrah. Kalau duduak-duduak juo ambo di Pasa Baso tu, ndak mungkin karajo di Semen Padang. Ndak, ambo tingga kampuang tu. Jadi, hijrah itu starting point the Islamic of era. Tu bahaso Piaman tu. Hijrah tu titik awal suatu kemenangan Islam. Jadi, kalau ado anak ka pai-pai marantau, Pak, jan dilarang. Dek awak lai basawah, batanah di rumah, nak, jan pai lo ang lai. Ya. Iya kan? Nah, kok taragak ang jo samba lamak, jua se sawah ko agak sapiriang. Itu urang pandia, pambali samba sawah. Pambali rokok sawah je nan bajua. Tapi kalau awak pai marantau, kincia-kincia jalan, sabab kalau ndak jalan kincia-kincia, pamaleh awak di rantau, masuak WC se kini mambayia 3.000, ndak dapek doh 2.000 doh. Baa kok naiak WC ko, BBM naiak, Pak. Iya kan? Kan naiak doh sewa WC. Kalau di rantau kan mambayia itu sabananyo. Iya kan? Nah. Tapi aka kito jalan ni, batambah aka awak. Jadi, hijrah tu pindah. Lai takana dek ibu, saudaro kito dari Pulau Jawa ditransmigrasikan ka Dharmasraya, ka Sitiung, ado nan ka Lunang Silaut di pasisia, iya kan? Ado nan ka Kuantan Singingi. Berhasil dia tu. Apa? Dia diberi bibit sawit, dibuek rumah semi permanen, diagiah pitih 2 juta. Ah, berkembang. Ya kan? Nah, ini. Jadi hijrah itu, kalau kita yakin akan membawa kemenangan. Hijrah nan ka paindahan, lai buliah dikecek awak. Ado juo urang hijrah. Apa hijrah yo, Pak? Yo, den tingga bini lamo, den di rumah bini baru. Itu kurang aja tu. Ndak hijrah namo tu. Ini. Yo, bapak kan parangai cak itu. Lai, pindah urang Singando, urang lain. Ya kan? Hijrah kan namonyo tu. Jadi, hijrah secara Islam apa? Hijrah secara agama apa? Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Orang yang hijrah itu barubah amalnyo dari nan kurang batambah banyak amalnyo. Itu tadi nan disampaikan dek Pak Lurah. Kalau ado juo awak lah baumua 60 kateh, alun namuah salat tahajud salamo ko lai. Salat subuah se talek, bisuak ko ubah parangai lai. Tu nan hijrah tu, hijrah tu manuju nan paliang amal baiak, sadakah baiak, salat baiak, puaso baiak, rumah tanggo baiak. Kalau ndak ado parubahan, tu samo juo jo baruak bacamin. Bu, ibu alah mancaliak baruak bacamin di Pariaman? Alah. Bisa nyo bacamin? Nyo basiwo urang 3.000 sajo. Ambo tanyo ka urang nan punyo baruak ko, lah bara taun baruak ko pandai bacamin? Gak 5 taun alah, Buya, cek. Lai ado parubahannyo sasudah pandai bacamin tu? Ndak ado doh, baruak kan namonyo. Kalau baruak mangarati mancaliak bantuaknyo dalam camin, lai ka talok juo inyo batilanjang. Pasti nyo pai ka tukang jahik. Ya kan? Apo baruak itu mah, Das? Awak ka mambuek sarawa mah, jo baju gak sastel. Baru itu, salamo ko awak manjek karambia satinggi tu, batilanjang, eh. Nampak aurat awak dari bawah di urang. Ambo caliak dalam camin, buruak nan bantuak awak tabukak aurat tu, cek. Iya kan? Tapi sampai kini, tanyolah di ibu di Pariaman tu. Walaupun baruak pandai bacamin, Lai ado nyo nan basarawa manjek karambia? Indak. Ndak mangarati nyo mancaliak camin tu, tatap nyo batilanjang. Ah, kalau ndak ado parubahan ibu ka nan baiak bisuak tu, sasudah mangaji ko, ah, samo se ibu jo baru. Apo sih? Jadi, nan tak bisa barubah tu baru. Urang bisa, kalau dia sadar. Ya kan? Nah, ini. Itu sakurangnyo jawab situ. Pindah-pindah dari tahun ke tahun ko, batambah baiak awak ndak? Bu, lai sehat se, Bu? Alhamdulillah. Apak lai sehat se? Mudah-mudahan bahagia samo ibu. Kenapa? Kebahagiaan terbesar di rumah tangga adalah suami istri yang akur. Ya kan? Kebahagiaan terbesar di musala, di masjid, kita zikir dan baca Al-Quran. Kebahagiaan terbesar di dalam makanan, ndak ado awak dilarang dokter ciek jo. Tu barana menu makanan, saketek atau banyak, ndak ado nan dilarang awak mamakan. Itulah kebahagiaan selera. Iko dah midih sajo bayam, ndak buliah makan. Ya kan? Makan dagiang ndak buliah. Ya kan? Nah, makan sate ndak buliah. Itu tidak ada kebahagiaan. Kebahagiaan yang paling tinggi nilainya nanti, kita masuk, baa kok bahagia awak masuk surga tu, Pak Ustaz? Kok itu tanyo Apak. Karano masuk sarugo tu, panyakik atinyo ilangan dek Allah. Nan mambuek awak rusak di dunia ko kan panyakik ati. Sakik ati den ka paja tu nyo. Ah, tu nan marusak awak. Sakik ati tu diilangannyo dengki. Dengki tu hasad. Kemudian ada buruk sangka, suka mencari kesalahan orang. Ya kan? Apo panyakik ati? Ujub, sombong. Tu panyakik iblis. Iblis barakali sombong. Sakali sajo, Bu. "Iblis, kenapa kamu tidak mau memberi hormat kepada Adam? In ad amartuka, kutiko ambo parintahkan." Apa jawab iblis? "Inni ana khairum min." Sesungguhnya aku, saya ini lebih mulia dari Adam. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau ciptakan ambo dari api, sedangkan Adam dari tanah. Nah, jadi kato iblis tu rancak api dari tanah. Nan ampek tu, Bu, samo sarancaknyo saling manunjang. Ado. Api paralu, paralu untuak mamasak. Aia paralu, kalau ndak dapek aia awak mati. Angin paralu, kalau dihilangkan dek Allah oksigen awak mati. Tanah paralu, paralu pananam jaguang, pananam padi, pananam timun, pananam lado, pananam kundua, pananam japan. Jadi, nan ampek tu saling manunjang. Kata iblis, nan rancak api je. Ya kan? Lai bisa ditagakan rumah di ateh api. Lai bisa dibuek gedung sekolah di ateh api. Ndak bisa. Itu harus di atas tanah. Itu nan lupo iblis. Maka timbul kesombongan. Apa kata Allah? "Fahbit." Cepatlah engkau turun dari sorga ini. Ndak pantas orang yang sombong menghuni sorga. Itulah, sakali kesombongannyo, tausia dari sarugo. Cubo kana-kana masiang diri awak, lah bara kali kito manyombongan diri. Di Padang Panjang ko den nan paliang kayo. Sajak aden pangurus musajik, maju musajik den. Pangurus nan lamo gadang sarawa tu sado. Tu sombong namonyo. Sombong. Baitu jo kami ustaz tu. Ustaz tu. Ya kan? Tabik sombong. Asal sombong tu kanai. Ya kan? Ha, ado sombong nan babahayo tu, cik. Ndak nyo kecek, nyo muncuang doh, tapi dalam ati. Nyo salat tahajud, nyo taruih tiok malam, tapi kutiko nyo mandoa, batanyo nyo ka Allah, "Lai ado urang nan sataat ambo ko di kayu, ha? Kacang kayu ko, ya Allah?" Ha, tu ujub namonyo. Ndak ado nyo kecek ka urang, dalam ati sajo nyo ngecek, "Lai ado urang nan sataat ambo ko, ya Allah?" Itu ujub namonyo. Nah, kalau ado, itu timbul dalam ati, capek istighfar. Jadi, kalau urang masuak sarugo, panyakik itu tu dicabuik dek Allah. Tu mangko ndak bangih bini awak, Pak. Kalau masuak apak ka sarugo nanti, bini apak iyo lo. Awak ditambah bini sambilan, Pak, dek Allah. Karano awak mudo sakali, paralu bini banyak. Ndak amuah gaek-gaek awak di sarugo tu, Pak. Kalau ciek se bini, ndak sadang tu. Iyo kan? Hanyo agiah sambilan lai. Tapi bini awak nan di dunia ndak bingik tu. Karano sifat bingik tu dicabuik, nan ado di sarugo tu salaman salama. Ah, bagaimana mencari surga yang disediakan Allah itu? Kita harus hijrah dari nan dilarang Allah, kito karajoan nan disuruah Allah. Bu, ibu kalau ka batanak pagi, lai bakecek ka suami. Bisuak ko kecek lai. Sadangkan bini Fir'aun, Fir'aun tu kejam, ah. Alah nyo tanyo ka lakinyo pagi-pagi tu ka batanak, "Da Fir," ndak Firdaus doh, Firaun. "A nan ka lamak samba di Da Fir?" Kecek Firaun, "Goreang jariang jo taruang," cek. Ah, itu nyo masak. Ini bapak-bapak. Jadi, ibu-ibu tanyo ka suami lu a nan ka dimasak. Nan ka dimasak tu kan ndak lamak, indak nan maha. Lauak kariang, apokoh itu ikan danau atau ikan tabek, iya kan? Itu sadonyo para jamaah, ado kini dijua urang makan sapiriang baduo, nasi duo, samba tu sapiriang, ikan kariang. Itu samba tu ka dapat jariang rimbang. Tanyolah ka Pak Baswa, kami sadang lapa nah, duo kali ambo batampuah. Itu samba kanai 42 ribu je. Jadi, nan ka lamak tu ndak nan maha doh. Ah, tu ibu tiru isteri Fir'aun ko, ibu Asiah. Nyo Asiah cambuik kudo di ateh meja makan. "Ko untuak a ko, Diak?" kecek Fir'aun. "Kalau ndak lamak samba, uda lakak ambo jo cambuik ko," cek. Lai tadanga dek ibu jo ngecek tu? Habis tu Asiah cambuik kudo tu di ateh meja makan. Tapi kok iyo bana kurang lamak samba ibu, Pak. Jan apak lakak lah nyo jo cambuik tu. Padusi ko sagalo aluih, Pak. Parasaannyo aluih, tangannyo aluih, hatinyo, ha? Dia untuk dielus, bukan untuk dikasari. Nah, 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 nah. Ya kan? Diak, awak ka manjua tabu paras. Tadi ari paujan ndak bara tajua doh. Bialah dah, bara nan titiak kito tampuang, bisuak ari kan siang lo baliak. Rasaki ko abihnyo kalau awak lah mati dah. Ambo ndak mancari kakayaan ambo, tujuan ambo basuami jo Uda. Tapi kasiah sayang Uda. Itu lintuah hati suami. Urang-urang Sarawak ko sagalo nan tak ka pandai, maojek ndak pandai, jadi sopir ndak pandai, manggaleh rugi panjang tu. Ah, siap-siaplah, nyo ndak amuah harago dirinyo laki-laki itu tu. Nyo lari se lah. Nyo lipek kainnyo sado. Ibu alun tantu ka dapek suami lai tu, sabab tadanga dek urang. Kito nikahi si anu nan lah tingga laki, jan lai, cek. Muncuangnyo balado tu mah. Macam lalek di bibia je. Samo jo peluru Rambo je. Ciek di lakinyo 100 je. Tartap, tartap, tartap. Anak laki pun, itu lah nan disabuik marando tapi tagang. Namonyo marando, nah, tagang. Ya kan? Jadi sifat dua saja di rumah tangga itu, syukur dan sabar. Sanjato nan paliang rancak jo bini ko, Pak, aniang sajo, a nan nyo kecek, aniang. Atau nyo kahilangan bahan tu, Pak. Aniang sajo, ndak dilawan. Kalau dilawan, tambah emosinyo. Iya kan? Atu kunci nan tarakhir, kok lai bapitih, ya, Pak, bini nan heboh tu, se, bawa ka toko ameh, Haji Marah. Balian galang 10 ameh. Hanyo sio-sio ketek kan tu. Asal dapek galang lah, hanyo ni. Heboh jo nyo lai. Bawo ka dakek sumua nan jo lamo kali tu, tulang ka dalam. Ado urang mancubo sarupo itu, tu tambah heboh nyo dalam sumua tu. Ndak banyak, batambah heboh nyo dalam sumua, nyo ditulang ka dalam sumua, nyo tatagak nyo. Nyo ndak gaek dalam. Kalua urang gadang dari sumua tu. Tingginyo 3 meter, kulik itam, giginyo sagadang kapak. Marauang nyo kalua. Suaminyo si tagak di ateh. "Engkau siapa?" "Ambo jin. Lah 1000 taun ambo dalam sumua ko. Pi mandanga padusi baceloteh model ko, ndak lanteh angan ambo, ambo lari kalua." Jadi sadang jin se, ndak lanteh angannyo mandanga ibu baceloteh. Apo lai laki ibu. Iya kan? Nah, jadi kalau lah nyo balian, ameh, aniang tu lah deh. Nah. Jadi hijrah itu berubah kita kepada yang paling benar, baansua-ansua, karano kito ndak nabi. Apak-apak itu pulo asa banyak na curito bini ko, Pak. Nyo bacilalek di bibia siko, ah. Dukuang se anak nan paliang bunsu, nan ketek, ka laman. Bawa ka lapau. Balian nyo permen. Tu didukuang, dibisiakan ka talingonyo. Kalau ndak ado ang guyuang, lah jak sari amak ang ka den tingga. Ndak usah, Pak. Ndak usah dilawan-lawan ibu-ibu ko. Pacah awak dek inyo. Inyo tatap ka bakuaso dari awak, walaupun awak kapalo rumah tangga. Picayo apo ndak? Pak, kan ado urang bakudo bendi, ya kan? Pai ka pasa, tunggu panumpang ka ma diantaan. Nah, nan maelo bendi kudo atau kusie? Kusie manga? Kusie di ateh bendi tu pulo panumpang ado ka barampek. Kalau kancang lari awak, babuih aia salero, nan kudo, Pak. Kalau talambek awak, nyo lakak, nyo cambuik. Lah duo kali kusie tu makan ampera, lai nyo pabasoan awak. Indak, awak nyo agiah sasagu bacancang. Ah, mato nyo tutuik lo siko tu. Caliaklah ibu kudo bendi tu. Dia pun baparatian saudara. Ambo tanyo lai, "Baa mangko batutuik nan mato kudo ko, Pak Kusie?" "Supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak." Nyo paolok-olok sajolah kudo ko di kusie. Akhirnyo ambo batanyo lai. Kalau ibu danga carito ambo tu, ah, di rumah tanggo sia nan kudo, sia nan kusie? Jawablah, jan naniang lai. Nan kusie tu ibu, ndak ibu nan manyimpan pitih. Ko kudo galo. Aku cek lai, ko kudo je mah. Hah. Jadi, nan mangumpua pitih kusie, nan maelo bendi, nah, kudo. Cubo bayangan, Ibu. Tadi ambo caliak truk putuih rem lo dari ateh. Tapi indak manyapu rumah urang ka kida sarupo nan biaso, nyo larian ka surau gen di sopirnyo. Lah tatumbuak sajo di tabiang dakek pesawat. Cubo bayangkan, manakiak gatak nyo ka rimbo, resiko angok ditangko harimau. Iyo kan? Jadi, petugas jalan tolnyo antaro Palembang jo Lampuang, gajah mangajah, laki-laki, mancarian bini jo anak. Iyo kan? Maambiak buah sawit, mamuek ka oto sia? Laki-laki. Jadi, pilot pesawat, entah ka iduik, entah ka mati di udaro, tetapi siapa? Laki-laki, suami, Bu. Di pabrik, sarupo ambo karajo dulu, masuak malam jam 11 malam, pulang pagi, bagalimang jo abu, jo gomok, sia? Laki-laki, padusi ado pagawai pi di kantua. Ibu bayangan karajo suami ibu itu. Caliaklah suami ibu nan ka sawah, ibu balian hand body, lutuiknyo jo anunyo tu bakilek kanai paneh, indak talok di hand body tu. Minyak oli se agiah-agiahnyo. Ya kan? Ah, begitu dia bertanggung jawab berumah tangga. Panek yo panek, tapi indak nyo keluhkan. Baisuak nyo asa no pangkua baliak, pai lo nyo. Jadi ustaz sarupo Buya ko, baitu juo, kama diundang urang, pai. Joto, ma nan tinggi resikonyo jo bini manunggu di bawah? Di rumah. Tinggi rasio kami, bisa kecelakaan. Jadi, suami ibu barek karajonyo. Bu, kalau ndak talok di kudo tu, melo bendi nanti. Jadi, ibu usia ndak? Iko ayam ndak batalua tu, dah barangkek lah. Kama nasib kami ka kami bawo, Bu? Babaliak ka rumah urang tuo, baliau lah mati, rumah bagonyong lah babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijo balumuik, murai nan indak bakicau lai. Rang canduang dima balai den, di baliak balai Patimah, oi, rang kampuang dima amai den, dicaliak indak di rumah, nyo lah mati. Tapaso nyo lalok di surau tingga. Lain tadanga di kalian nan ngecek tu. Jan kutiko laki sehat se dipakai. Lah sakik nyo diusia tu ndak tantu dah jalan ka rumah dunsanak ang tu senter aja. Ya, ya. Masuak narako ibu nanti kalau macam tu. Nah, itulah den pamandangan apak tu. Tapi apak ingek pulo, banyak lo laki-laki ko nan kurang aja. Bini manganduang nyo babini aja lai. Iya kan? Ha. Urang manganduang ko ambo caliak ibo-ibo atinyo, Bu. Tu bawaan anak di dalam tu. Baa kok tahu, Ustaz? Sabab limo kali bini den manganduang. Nah, sifatnyo manganduang tu beda-beda. Ado nan pamberang nyo kutiko manganduang. Tu guntiang rimau kecek urang gaek. Ado nan paibo ati. Ha. Mapo se parak tu sarupo kuciang mintak nasi. Da, uruik kaki den, Da. Da, sakik kapalo den, uruik, Da. Nah, tu guntiang kuciang tu. Kalau pamberang nyo guntiang, kita harus bisa mensiasati ini. Jangan awak bosan. Mangko indak, bini manganduang, bini celek. Baralah ka luko atinyo tu. Ado pantunnyo mah, Pak, kalau di Bito padusi. Disangko bulek buah nipah, Da, kironyo ampek bapasagi, di lua nipek nan tak barubah, Da, di dalam nan caia tiok ragi. Aden bajalan ndak bisa luruih, paruik den gadang, uda basandiang jo bini baru. Iyo. Hanyo bae mah lagu. Lagunyo tu manyentuh parasaan. Namamu selalu dalam ingatan, dalam ingatan. Ndak ibo. Wajahmu selalu di cermin mataku, Tiada hari berlalu tanpa cintamu, duhai suamiku. Awak sadang basandiang. Jadi, nampaknyo ndak bisa tajam sabalah pisau tu. Suami harus understanding, istri harus understanding. Tu bahaso apo tu? Bahaso Piaman. Ya, jadi tu bahaso Piaman. Ya. Nah, jadi, apo sajo nan ka kito karajokan di tahun baru ko, nan banyak mandatangkan manfaat ka diri, bermanfaat kepada keluarga, anak dan sanak famili, dan bermanfaat bagi masyarakat banyak. A, kato Nabi, "Khairun nas man yanfa'un nas." Sebaik-baik manusia itu yang berguna oleh manusia lain. Ambo doakan anak ambo, kamanakan ambo, adiak ambo, sudaro sapasukuan jo ambo nan tingga siko ko. Ya Allah, jadikanlah beliau orang menang di tahun 1448 ko, ya Allah. Jadikanlah rumah tanggonyo sakinah mawaddah, ya Allah. Dan jadikanlah anaknya yang saleh dan salehah, ya Allah. Berikanlah beliau-beliau ini rezeki yang berkah, ya Allah. Dan jauhkan beliau dari azab-Mu, ya Allah. Andaikan umurnya lah tibo di ajal, matikanlah dia husnul khatimah dan masukkan dia ke dalam surga al-jannah. Amin. Mudah-mudahan Allah mampatambuan awak baliak. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.